Things like this, wahala be like bicycle. As Davido don use vex come out across im Twitter account, come dey reply Nigerians wey don dey attack am, don dey reply fans wey don dey insult am after the viral video clip wey circulate across the social media platform, wey we see Davido raise im hand, slap full grown-up man. Davido slap im bodyguard for im traditional marriage wey happen few weeks ago. As Davido bodyguard dey try to pick the dollar wey dem spread Davido for im wedding, na wetin make Davido slap that guy. Davido catch am as im dey pick the money. So for Davido to reset im brain, tell am im duty for im wedding, Davido gat to slap am. So guys, that video clip leak across the social media platform. A lot of Nigerians no really understand that video. A lot of Nigerians misunderstood the video. They just see only the part where Davido slap the guy, but they no really know wetin the guy dey do, why Davido slap am. They just start to dey drag Davido. They just start to dey insult Davido. They talk say, "Davido, even for your wedding sef, you still dey allow your anger get over you. You still dey use your vexation dey put am for another man body." Guys, Davido don use vex come out across im Twitter account as im don pass a strong message dey give all im enemies, dey give all im haters wey don dey drag am, wey don dey insult am. Omo, Davido don reply all im haters via im Twitter account as im write, "Note, fuck what people got to say, stay active." Omo, Davido don reply that, he tell dem say he wan stay active and he no care wetin people got to say about am. He no care about people opinion about im life. He no care wetin people got to say, how im carry slap that guy wey try to pick the dollar wey dey spread for im wedding. Guys, as e stand like this, a lot of fans, a lot of Nigeria really misunderstand that video. They no really go deep down to find out wetin this bodyguard do, wetin be im offense, why Davido get mind slap am openly for im wedding. Na because say that guy dey try to take Davido dollar. If una watch clearly for that video clip wey I go play for una, una go see say that Davido bodyguard dey try to drag Davido dollar with one small boy wey dey spread Davido dollar or wey dey pick Davido dollar. So Davido catch am when he dey carry out all this act. Na wetin make Davido slap am. Make we no forget say Davido don dey cry say the dollar wey dem spread am for im traditional marriage, say all the dollar wey dem spread am, he dey find am. The hundred hundred dollar bills, say the money dem, all the money wey dey spread am for im wedding, say he no know where the money dey. Say the people wey pick im money, dem rob am. The people wey pick im money, dem rip am. The people wey pick im money, dem carry all the money run. Think say the money no dey useful to am. Omo, Davido don dey cry across the social media platform after Davido don tell Tunde Ednut, when Tunde Ednut bin dey hype Davido, say Davido don cash out for im wedding. Omo, Davido don tell Tunde Ednut say im dey in serious pain. Maybe Davido don notice say the dollar wey dey spread am, they don dey carry the money dey run. The people wey dey pick the money don dey carry the money run. So as that bodyguard dey try to pick the money, na why Davido gat to reset im brain by slapping him, want am make e no dey pick the dollar wey dey spread am. Na wetin make Davido slap that guy. Guys, as e stand so like this, na the matter wey dey currently happen. As Davido don come out across im Twitter account, don dey pass out strong warning to im haters or im enemies wey don dey drag am because im slap im bodyguard. So guys, make una tell me everything una think concerning this video clip, how Davido carry slap im bodyguard for im wedding and how Davido don come out talk say he no care wetin people gat to say, say im dey active. Make una no forget to tell me everything una think concerning this video clip via the comment section, where I go reply una messages. Make una just enjoy the rest of the video clip as I carry come for una.